Yus yog niam tsev tej zaum muaj me nyuam ob peb leeg lawm ces hlwb ces tsis tshua zoo thiab. Yus saib yus tus txiv yog me nyuam tub. Peb cov txiv neej mas nej saib lam siab zoo li kuv xwb na yom. Kuv poj niam qes na, nws muab sib yuav kiag, mas poj niam ntsia yus mas ntsia no saib. Ib tug me nyuam yus qes zog poj niam siab zog lawm. Plaub tsib tug ces yus qes hauv peb ces peb cov niam txiv neej tas tas ib tsaus na. Yog, ces poj niam mas hlwb khiav tsis zoo ces nej cov muaj me nyuam coob coob thiab no yog poj niam yeej cim tsis tau tias txiv, yus tus txiv yog tus twg li ces vas xos ua lub, ces muab koj niam txiv xyuas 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 koj txiv ntsiag to. Peb muaj ib tug ib nkawm niam txiv thiaj li sib ceg, mas tus poj niam cem tus txiv lawm ces cem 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 tus txiv zaum tsaws rau noog nws cem. Thaum kawg ces koj cem puas tau tas tas ces kuv yuav mus hauj lwm. Rau qhov cem cem tus txiv ruam tas. Puas yog? Nws muaj Tswv Txojlus thiaj li qhia tias cov niam tsev yuav tsum nyob hauv tus txiv qab kev tswj hwm. Ceev faj yog koj pheej ywm ntshe lwm hnub koj tus txiv yuav zaum ua li tus mlom, es koj yuav nyuaj siab. Ces Txawj Txooj Lis pem uas lub zos Koom Vav mas nws hais ib lo lus mas txhawb kuv zog. Nws hais rau peb cov txiv neej mas nws tias, kuv thov hais no rau nej cov txiv tsev, kuv twb mus qhia ob hnub lawm nws mam hais lo lus ntawd. Nws lo lus ntawd muaj puab dua cov uas kuv qhia ob hnub thiab. Nws hais no tias nej cov txiv tsev mloog zoo zoo na, poj niam cem nej, ces nej cia li khiav mus zaum tom poj niam nraub qaum, es hloov kiag ua ib tug mlom. Khwm thiab lawm hais puas yog? Nej cov niam tsev puas nyiam li no? No peb cov txiv tsev na, koj yeej cav tsis yeej poj niam ib zaug na. Poj niam txawm swb los nws yeej tsis yeej li. Es Txawj Txooj Lis hais ntawd lauj. Nej cov txiv tsev poj niam cem ces nej cia li ua twj ywm mus sawv kiag tom nraub qaum ces hloov ua ib tug mlom, mlom mas txawj no sib cem. Tshav ntuj kub mlom nyob mlom, los nag mlom nyob mlom, hloov tsov puav rau mlom taub hau mlom nyob mlom. Es nws tias kom peb cov txiv tsev hloov ua mlom. Ntshe kuj yuav tsis hloov li los. Tab sis nws hais li no ntxiv thiab lauj. No zoo zoo, nws hais tias nej cov niam tsev na, mloog zoo zoo os, yog koj tus txiv mus ua mlom, koj cia li ntsiag, rau qhov koj tus txiv yuav ua mlom 5 nas this xwb. Tom qab ntawd nws yuav hloov ua nab muag. Kuv saib yog tiag thiab lauj, puas yog? Vim koj tsis kam nyob hauv koj tus txiv qab kev tswj hwm, es koj cia koj tus txiv mus ua mlom, nws tsuas ua 5 nas this xwb, es thaum ntawd koj yuav mag. Lub neej nyob ntiaj teb no cas yuav nyuaj tag npaum li no li, puas yog? Ceev faj, Vajtswv txoj lus thiaj qhia tias kom peb yuav tsum nyob hauv tus txiv qab kev tswj hwm, mloog tus txiv. Mloog tus txiv. Es txhob ntsuas cav cav thiab. Hais lus kom zoo zog rau yus tus txiv thiab. Peb cov nim no peb tsis tshua txawj hais lus. Peb hu yus tus txiv ua thaub. Muaj ib zaug kuv poj niam hais kuv tias sawv los. Kuv xav xav kuv tias cas nws hu kuv sawv los ne. Kuv teb nws tias txhob hais tias sawv los mas kuv nyuam qhuav muaj 47 xwb. Los mas yuav tsum yog rau xya caum xya puas yog ntawd? Es kuv nyuam qhuav 40 ntau xwb txawm sis muab kuv ua laus, kuv tias txhob hais tias laus mas nyuam qhuav 47 xwb. Kuv xav xav nws cav luag. Ntau zog peb hais lus rau peb tus txiv peb hais li cas peb cov niam tsev. Hnub no kuv yuav hais rau nej tias peb cov txiv neej mas ntshaw poj niam hais lus li cas no na. Es nej kawm tau ces mus hais rau koj tus txiv hmo no na. Hmo no thiab ces hais zoo zoo, tib neeg pw sib sib ti ces hais tsam lawv hnov ntxhi lawm pob ntseg. Peb cov txiv neej ntshaw poj niam hais lus tias koj txiv, yog tsis muaj koj kuv nyob tsis tau. Nej puas txawj hais no rau nej tus txiv? Los nej hais tias koj txiv, tsis muaj koj ces lawv twb yuav kuv ntev os. Puas yog? Yog hais li no, koj pom txim tau xwb. Yog koj hwm koj tus txiv hais lus zoo zoo rau, hais lus mos mos, koj tus txiv twb tsis nim tshua txawj los koj nim txhawj txhawj nws zog ces nws txawj lawm. Koj tsuas thuam, koj tsuas nthe xwb. Nej puas paub tias poj niam lub suab zoo zoo yom? Nws nthe mas nkag pob ntseg quaj nrov zeeg. Kuv saib saib nyuaj thiab. Thaum ub kuv xav zaum nrog neeg coob tiam sis no kuv xav zaum ib leeg, rau qhov laj mloog. Yog ntawd yus yog ib tug niam tsev koj tsum tau hwm koj tus txiv, saib taus koj tus txiv. Hmoob hais ib lo lus tias txawm tus niam txij qab txij de los yog koj tus txiv tsev. Kuv pheej mloog lo lus tias txij qab txij de yog dab tsi. Mloog mus mloog los na, o, txhais tias txij qaib txij aub. Koj tus txiv txawm txij qaib txij aub xwb los kuj tau hwm no tiag. Lawv tsis hais kom meej meej, hais meej meej ces tsam yus paub lawm, lawv thiaj txij qab txij de no. Qhov tseeb tias txij qaib txij de no. Es koj tus txiv txawm tus niag txij qaib txij de los yog koj tus txiv no, no hais ntawd. Yog ntawd koj yuav tau hwm koj tus txiv. Nej mloog na, yog koj tsis hwm es koj tus txiv tuag lawm, thov txim nej ib txhia ua poj ntsuam, ib txhia tsis muaj txiv nyob qhov no nej txhob xav cas na, kuv tsis txhob tsom tsom nej hais os. Qhov tseeb tiag ces kuv yeej ntsia ntsoov nram nej thiab mas tsis. Yog koj tus txiv tuag lawm, koj yog ib tug niam poj ntsuam koj yuav zoo li cas? Ntxim xav, koj tus nyuam yawg thaub uas txij qaib txij dev lawm xwb na, yog nws tuag lawm. Thov txim na, no no zaj tseeb kuv mus txog ib lub zos, muaj ib yawg thaub txawm mus txhom ib tug me nyuam ntxhais, lawv muab ntes tau. Lawv ntes tau mas lawv coj tuaj lawv sawv daws tuaj cem. Lawv cem mas lawv cem tsis saib tsis taus tus thaub ntawd li. Tsis yog saib tsis taus tus yawm ntawd xwb, tseem mus saib tsis taus nws tus ntxiv thiab. Tus me nyuam ntxhais ntawd nws niam cem li no, nej mloog zoo zoo na. Koj tus no, koj tsis tsim txiaj li, koj tuaj txhom kuv tus ntxhais ua dab tsi? Cov niag poj nrauj poj ntsuam nyob pawg lug ntawm tej ntawd cas koj tsis mus txhom? Cov poj nrauj poj ntsuam quaj zom zaws rov qab. Yog koj saib koj tus txiv uas txij qab txij de nws tsis muaj nqe, nws tuag lawm, koj yog ib tug yuav maj nws cem ntawd. Kuv xav xav tu siab thiab lawm yog. Peb xav yuav mus txaus tu siab. Yog ua tib zoo xav txaus tu siab. Thov txim na, kuv paub nej muaj ntau kawm niam txiv lub neej mus tsis tau li lawm tiag tiag. Nej cas npe yuav tsum tau nyias mus nyias, kuv tsis hais txog, kuv to taub nej zoo. Tiam sis kuv tab tom hais txog koj tus uas tsis hwm koj tus txiv xwb, es pheej khav ces kuv ntse dua na. Tau nqhaj muaj ib txhia niam tsev tias kuv ruam dua no thiab kuv kuj tsis to taub tiam no thiab. Muaj peb muaj coob tus zoo li ntawd es koj tab tom xav tias kuv niag txiv tus niag dog dig li ntawd, tiam sis txiv tsis dog dig na. Tos lawv tau ua koj tus txiv los lawv yeej tsis dog dig thiab. Peb cov niam tsev tsis tau, koj xav ua ib tug niam tsev zoo, koj yuav tsum tau txhawb nqa koj tus txiv ntawm Paj Lug tau qhia meej meej li ntawd. Vam Tsis Xauj ntawm Paj Lug tias tus poj niam zoo zoo tshaj pov haum no na yom. Pov haum txhais hais li cas? Muaj ib lub qhov nyob tod koj muab pov no tom nkaus. Yog, yog pov haum, es twb yog pov koj los mus haum koj tus txiv, es neb thiaj tau sib yuav, es hnub no koj thiaj zoo tshaj lub pov haum. Tiam sis Vaj Tswv Txoj Lus tias tsis muaj li. Ceeb laj nrhiav tau cov poj niam uas zoo tshaj pov haum, thaum ntawd ces cov niag pov tsis haum xwb. Puas yog? Yog li ntawd Vaj Tswv Txoj Lus tias yog koj xav kom zoo li ntawd, nej saib os. Ntawm Paj Lug tshooj 31 nqe 10 na tias poj niam zoo zoo tshaj pov haum, tab sis nqe 11 tias laj nrhiav tau. Nrhiav kawg ntiaj teb tsis muaj cov zoo, feem ntau ces cov niag zoo ib yam li zoo. Yog ntawd Vaj Tswv Txoj Lus thiaj neb nam tias yog tus poj niam uas yuav zoo tshaj yog tus li cas? Ib, ua zoo rau koj tus txiv. Yog koj ua zoo rau koj tus txiv koj zoo nraug lawm. Yog ntawd nej cov niam tsev xav kom zoo tshaj pov haum ces txhob yws yws tus txiv na. Tsis tag li ntawd, txhawb nqa tus txiv lub koob meej mus txog hnub los. Kuv twb txawm hais ntau qhov peb muaj ib tug niam tais mas thaum twg mus txog ntua ntawm niam tsev mas tias me tub, koj tuaj los koj saib thaum kuv los yuav koj yawm lawv, koj yawm lawv tsis muaj ib yam li tsis muaj lub niag lauj kaub khi nyob ntawd. Xyov cas lub niag lauj kaub ntawd pheej yuav khaws tau 10 tawm xyoo cia. Es thaum twg los pheej yws tias lub niag lauj kaub ntawd yog koj yawm lawv lub xwb, lawv tsis muaj dab tsi. Kuv muab saib kuv xav muaj nyiag pov tsev. Tsis txhawb nqa tus txiv li, thaum twg pheej hais koj tus txiv, tus txiv tsis muaj dab tsi los tus txiv mas yeej muaj li ntawd xwb, tej muaj no yog kuv li. yog koj tus txiv pab koj ces koj yeej tsis muaj, tsis muaj koj pab koj tus txiv ces yeej tsis muaj. Yog li ntawd koj yuav tsum saib taus koj tus txiv, hwm koj tus txiv. Txawm yog nws muaj lub lauj kaub khi xwb los koj yuav tsum tau tias, xib fwb, tiag thaum kuv tus txiv lawm mas, nyob rau tiam ntawd mas cov neeg muaj lauj kaub khi thiab cov nplua nuj tshaj plaws li kuv tus txiv. Koj tsim nyog hais li no na puas yog? Koj sim saib koj nyob tom neej tsa tsev koj twb tsis muaj ib lauj kaub khi nqa los li na puas yog? Peb tus niam tais no xav tsis tas li. Es txhob muab koj tus txiv rhuav no na, ok? Yuav tsum tau hais kiag nws thiab. Koj muab nws txhawb txhawb ces nws siab zuj zus tuaj mas. Thaum twg koj muab lauj muab lauj muab lauj xwb ces nws qes zus qes zus qes zus li ntawd, ces ib hnub nws yuav nroo nroo no. Vajtswv txoj lus kom peb yuav tsum tau txhawb, tau hwm, saib taus yus tus txiv. Ntawd koj ib tug niam tsev na, Vajtswv txoj lus hais txhawb nqa tus txiv hnub qub meej mus txog hnub laus ntawm nqe 12, ua zoo rau koj tus txiv, ua Vajtswv tsaug. Koj ib tug niam tsev ua zoo rau koj tus txiv. Mloog zoo na, yog koj xav kom ib tug niam tsev uas zoo tshaj lub pov haum na, nquag thiab. Ntawm Pajlug qhia tias nws sawv ntxov thaum tseem tsaus ntuj nti no na mus ua noj ua haus lawm. Es koj yog ib tug niam tsev nkees nkees li no na puas yog? Haj yam sawv los kauv fev thiab, es twb tsis mus ua noj kauv fev. Haj yam qhuas tias kuv kauv fev no ib pliag kuv mam sawv mus ua tshais. Vajtswv txoj lus tias tus niam tsev uas zoo tshaj pov haum mas nws nquag li no na, ua noj ua haus. Thov txim na, kuv hais qhov no tej zaum rau nej nyab sav zog, txhob xav li cas rau qhov tag kis tsaus ntuj peb nyias mus nyias tas lawm. Kuv mus txog tej lub tsev na, nej xav, kuv tsis yog hais nej cov no, cov pub tim kuv. Kuv mus txog lawv tsev tias xwb los noj mov. Yus mus txog, tau pliag tso mus yuav los, txhais tau tias tus niam tsev twb tsis ua mov cia. Lawv hu yus mus noj mov tiam sis lauj kaub qhuav. Muaj ib txhia niam tsev cov hu xov tooj, xwb koj thov Vajtswv pab peb, xyov cas xyoo no xyov ntuj pa teb lam los ua cas, yoov lam los nteg qe peb tej lauj kaub tais diav huv si. Koj nkees tsis ntxuav es yoov los nteg qe xwb, cov qhua cov ntuj pa teb lam. Es Vajtswv txoj lus tias tus niam tsev uas zoo yuav tsum nquag, yus nkees npaum no, lauj kaub tais diav tsis ntxuav, tej niag pob txha kam nyob hauv, cov qhua tias ntshe yuav ntuj pa teb lam dab no dab, yog kawg fav tiag. Nej saib puas yog? Cas yuav nyuaj siab kawg li. Lub vaj lub tsev no tsis tu li. Yog ib tug niam tsev, yog ib tug niam tsev uas zoo tshaj plaws na, yuav tsum tu vaj tu tsev thiab mog. Lawv mus hauv hoob nab los xaiv taw mus. Haj cas kej tus tias peb khwv khwv li os. Cas kej tus tau zoo mloog kawg. Yog ntawd koj yog ib tug niam tsev tsis tau nquag li tiag. Tu koj tus txiv tej khaub ncaws thiab. Koj tus txiv tej khaub ncaws mas muab nws zuaj tsuag tsuag ntim kiag rau hauv me loos xwb, muab coj los hnav mas twb nej txoom tsis txoom li. Kuv tau mus pom ib tug txiv tsev peb mus ua Christmas mas nws coj ka los vav huv si, lub tsho mas npaum nkaus zes nas xwb. Koj cov niam tsev, koj tus txiv hnav lub tsho zoo li ntawd koj cav mus nrog nws hu nkauj phij xes thiab. Peb puas hloov na? Lub ris los xib tawg tsis paub. Qhov niag kawm khawm tub tas tsis paub. Kuv xav tias koj txiv, koj cov ris nyaj tsis ua cas, neeg xav. Es muaj ntau zaus peb cov txiv tsev sawv mus hais lus tsam thiaj cav npog li no. Puas yog? Ntawd tsis yog tim koj tus txiv na, tim koj xwb na. Txaus tu siab lawm tiag. Peb cov txiv tsev koj thauj tus poj niam zoo li no zoo li cas? Kuv twb piav zaj no ntau zaus na. Zaj no yog zaj tseeb, muaj ib tug yawm txawv txawv hais zaj tshoob li no na. Thov txim os, kuv hais lo lus tsis xum phaj. Peb cov Hmoob laus thaum ub mas peb tsis txawj hnav ob lub ris, peb txawj hnav ib lub xwb. Mas tus no txawj txawj Kuv ua mej koob li tias nws hais zaj tshoob mas zoo li kuv, lawv hais zaj tshoob no tsis hais ntse no lawv yuav tsum khoom. Hnub ntawd yawg mus ua tshoob ib hnub los txog tsev ntsej muag dub txig. Poj niam tias koj txiv mus ua tshoob nyuaj nyuaj los ua cas koj yuav ua ntsej muag dub nqaim txig li koj? Poj niam tsis paub cai, koj mus ua koj tshoob koj ces kuv tsis paub cai tau li cas. Yawg txiv mas tias koj sim saib seb, koj twb tsis saib kuv lub ris li na, nas twb muab hlws tho loj npaum li. Tom poj niam tsis paub cai yawg mus hais zaj tshoob ib hnub hnov cua laj laj mam li paub tias yawg lub ris nas muab. Es koj yog ib tug niam tsev koj ua dab tsi? Yog tseem hais zaj tshoob muaj pw ntxiag ib hnub. Nyob no muaj tseeb. Es thov peb cov niam tsev pab ntxiv txhua yus tus txiv tej khaub ncaws thiab yog pab muab tu zoo zoo thiab, pab muab nws ntxiv zoo zoo rau, es nws mus hnav mus ua qhua tsis txawj mus. Yog nej tsis txawj liaj khaub ncaws, nej tsis txawj tais khaub ncaws los kuv mam qhia tais khaub ncaws. Yog nej tsis muaj lub taus lij, nej ntxhua khaub ncaws tau txhob muab ziab qhuav qhuav. Thaum nej ziab khaub ncaws nej tsis txhob muab lug tswj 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 li ntawd, tais tau tsis zoo. Koj tus txiv cov khaub ncaws yog koj tsis muaj lub lij na, koj muab ntxhua tau, muab coj mus rau thoob dej, thaum koj yuav muab coj mus ziab koj muab rau dej rau kom nws npws npws mas muab ziab. Qhuav yuav luag tiav xwb ces koj muab coj los tais cia, mas nws thiaj tug tug npoo, koj cia qhuav kij nkuav es koj tais tau nws. Kuv ntseeg tias peb cov niam tsev nyob no ib txhia twb tsis tau txawj tais khaub ncaws thiab na puas yog? Koj tus txiv tej khaub ncaws, cov khaub ncaws lawv hnav mus qhia Vajtswv txoj lus os puas yog? Kuv hais no nej sab lawm yog? Ces ib txhia thiaj xav xwb koj kav tsij mus tsev tsuag tsuag. Kuv yeej yuav tsis mus tsev na, kuv tos kuv muab nej xyuas tas tso. Vajtswv txoj lus hais tias koj yuav tsum nquag no. Vajtswv txoj lus ntawm paj lug hais meej meej, koj txhais tes, Vajtswv txoj lus siv lo lus uas hais tias nws txhais tes no na, tes nquag no na, sawv maj sawv ntuag no na, nws pw lig na, nws sawv ntxov na. Kuv ntsia peb cov niam tsev no ntshe twb tsis tshua txawj ua paj ntaub. Thov Vajtswv pab peb, koj yog ib tug niam tsev nquag na, yog koj nquag li no koj txhob txhawj. Koj tus txiv mus txog teb chaws twg xav ntsoov txog koj. Tau, nej cov niam tsev pheej khib khib yus tus txiv los yus twb tsis niam tshua qoos li. Ntshai tsam yus tus txiv mus pom nws sab nraud qoos zog yus ces yus thiaj li txhawj. Thov Vajtswv pab peb cov niam tsev.